Hai guys, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi kita pada hari ini, yang mana pada hari ini kita sudah masuk pertengahan bulan Ramadan. Mudah-mudahan apa yang kita lakukan sepanjang Ramadan ini, mudah-mudahan Allah memberi pahala yang berganda kepada kita, insya-Allah. Saya mendapat permintaan request lagi daripada pendengar, daripada subscriber dan juga para yang menonton di channel saya, lagu daripada Haji Roma Irama yang berjudul Hari Berbangkit. Ya, apa itu Hari Berbangkit? Iaitu apa yang kita fahami, Hari Berbangkit adalah hari di mana kita semua akan dibangkitkan untuk membicarakan tentang hari agama, Yaumiddin. Dalam banyak-banyak agama yang mempercayai hari kebangkitan, hari kemudian hari yang dibangkitkan untuk menghitung amal-amal ini adalah tiga agama besar, yakni agama Samawi, iaitu agama Kristian, agama Yahudi dan juga agama Islam. Kita semestinya orang Islam mestilah berkeyakinan, mestilah wajib mempercayai hari kebangkitan itu, iaitu hari akhirat, yang mana semua kita akan dibangkitkan setelah kematian, akan dihimpunkan untuk menghitung segala amalan baik dan buruk kita. Saya tidak mahu banyak mengomel kerana adalah masa yang pendek ini kita akan membahaskan, akan membedahkan lirik daripada lagu tersebut. Ayuh kita layan lagu tersebut, insya-Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Hari berbangkit, hari yang pasti akan datang kawan. Di hari itu semua amal diperlihatkan. Hari berbangkit, hari yang teramat mendebarkan. Di hari itu pahala dan dosa diperhitungkan. Okey, pada rangkap yang pertama dan kedua, lirik ini menyebut hari berbangkit, hari yang pasti akan datang kawan. Di hari itu semua amal diperlihatkan. Hari berbangkit, hari yang teramat mendebarkan. Di hari itu pahala dan dosa diperhitungkan. Ya, iaitu seperti yang saya sebut tadi, kita sebagai orang Islam wajib mempercayai dan wajib beriman dalam ini disebutkan dalam rukun iman, hari kiamat, iaitu hari kemudian, hari Yaumiddin, disebutkan dalam surah Al-Fatihah, Yaumiddin, hari yang akan membicarakan tentang hal bersangkutan dengan agama, yang tersangkut dengan hukum taklif, hukum-hukum kehidupan yang bersangkutan dengan agama. Wajib, haram, sunat, makruh, harus. Kelima-lima hukum itu adalah bersangkutan dengan kehidupan kita. Hatta nak meludah pun tersangkut dengan hukum agama. Meludah belah kiri, hukumnya sunnah. Belah kanan, hukumnya makruh. Islam itu begitu memperhalusi dalam tata cara kehidupan kita. Way of life. Islam itu adalah kehidupan kita. Apa yang disebutkan tadi adalah hari yang mana akan diperlihatkan, walaupun dosa yang kita lakukan secara terang-terangan ataupun dosa yang kita lakukan secara bersembunyi, itu akan diperlihatkan, dipertontonkan di hadapan kita. Kita tidak boleh menafikan apa yang kita buat, kerana audio dan visual akan ditayangkan di hadapan kita. Okey, hari berbangkit, hari yang teramat mendebarkan. Di hari itu pahala dosa akan diperhitungkan, yang mana hari itu pasti menebarkan kita, sama ada kita mau ke neraka ataupun mau ke syurga. Setiap manusia akan merasa berdebar pada hari itu. Tak kira siapalah. Tidak kira siapa. Dia raja, dia presiden, dia seorang imam, dia seorang ulama, pasti menebarkan hari tersebut. Ayo kita teruskan menonton. Celaka, celaka bagi siapa yang suka mengingkarinya. Celaka, celaka
yang suka berbuat dosa. Okey, kemudian pada rangkap berikutnya, lirik menyebutkan celaka, celaka bagi siapa yang suka mengingkarinya. Celaka, celaka bagi siapa yang suka membuat dosa. Pada hari ini, pada hari tersebut, pada hari Yaumiddin, orang-orang yang suka melakukan benda-benda yang berdosa akan merasakan celaka. Dan dia akan berada di dalam kecelakaan. Dia akan dilaknat oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Pasti datang hari tersebut. Tidak boleh tidak, semua orang akan melalui hari tersebut. Teruskan lagi. Di hari itu, hiruk pikuk memecah telinga. Semua manusia gundah resah dengan urusannya. Di hari itu, hiruk pikuk memecah telinga. Semua manusia gundah resah dengan urusannya. Masing-masing pada hari itu, hiruk pikuk menjerit, melolong, berteriak pada hari itu. Pasti akan memekakkan telinga kita. Tapi kita tidak boleh ke mana-mana sebab kita berada di dalam situasi itu. Kemungkinan kita juga akan menjerit. Kemungkinan kita juga akan menolong. Menolong maksudnya apa? Berteriak di hari itu. Okey, teruskan lagi. Di hari itu, sang ibu lari dari anaknya. Tak seorang pun yang dapat menolong sesamanya. Di hari itu, sang ibu lari daripada anaknya. Tak seorang pun yang dapat menolong sesama. Pada hari tersebut, pada hari Yaumiddin, pada hari akhirat, pada hari dihancurkan dunia, yakni seorang ibu akan meninggalkan anaknya. Bermaksud apa? Seorang ibu itu sayang kepada anaknya. Tetapi pada hari tersebut, dia akan lupa anak yang disayangi, keluarga yang disayangi, sehingga kan disebutkan seorang ibu yang sedang menyusu anak, dia akan tinggal. Itu diceritakan pada hari berlakunya kiamat. Tapi kalau kita lihat hari ini, sekiranya seperti gempa bumi, tsunami, ibu masih menggendong anaknya. Artinya, tsunami, gempa bumi ataupun meletusnya gunung berapi, itu belum menggerunkan seperti meletusnya kiamat. Apabila datangnya kiamat, gunung dihancurkan, bumi diterbalikkan, air laut bersimbah, sehingga mendatangkan kegerunan, ketakutan sehingga seorang ibu meninggalkan anaknya. Sekiranya kita masih melihat banjir besar, seorang lelaki sedang menarik motornya yang tenggelam, itu belum lagi ketakutan yang betul-betul maksimum. Sekiranya berlakunya ketakutan yang maksimum, yakni kiamat, maka seorang ibu yang sedang menyusu akan meninggalkan anak dan dia lari untuk menyelamatkan dirinya. Ada juga yang disebutkan seorang ibu yang sedang hamil akan menggugurkan kandungannya. Itu betapa dahsyatnya pada hari itu, yang mana bumi akan dihancur sehancur-hancurnya. Okey, kita teruskan lagi. Celaka, celaka bagi siapa yang suka mengingkarinya. Celaka, celaka bagi siapa yang suka berbuat dosa. Maka diulang lagi, celakalah, celaka bagi siapa yang suka mengingkari, celaka, celaka bagi siapa yang suka membuat dosa. Hari ini kita suka membuat dosa. Orang-orang yang beriman, sekiranya dosa yang dilakukan, walaupun dosa kecil, ia merasakan seperti batu besar sedang menghampap dia. Tetapi bagi orang yang tidak beriman, orang yang mensepelehkan dosa-dosanya, dia membuat dosa besar pun dia merasakan itu seperti mana? Seperti lalat hinggap di hidungnya. Itu perbezaan antara orang beriman dan orang yang tidak beriman. Okey, kita teruskan lagi.
sedebu perbuatan, semua diperhitungkan. Dalam lirik ini menyebutkan cukup sudah Tuhan memperingatkan tentang hari peradilan. Takkan luput sedebu perbuatan, semua diperhitungkan. Lirik ini mengingatkan kita bahawa Allah Subhanahu Wa Taala sudah memperingatkan kita di dalam Quran, di dalam kalam-kalamnya tentang hari kebangkitan, hari peradilan. Yang mana hari itu wajib ada. Semua kita yang bergelar manusia, hatta haiwan sendiri pun akan melalui hari pengadilan itu. Sekiranya binatang yang bergaduh, bertanduk, menanduk binatang haiwan yang lain, maka di hari pengadilan, haiwan itu juga akan membalas qisas kepada haiwan yang ditanduknya. Begitulah adilnya Allah, apatah lagi kita ini manusia. Pasti akan dibangkitkan untuk hari pengadilan. Dan disebut juga, tidak luput sedebu perbuatan, semuanya akan diperhitungkan. Bermakna, iaitu walaupun dosa kita, perbuatan kita yang sebesar debu, sebesar zarah yang kita lakukan, sama ada baik atau buruk, akan diperhitungkan. Walaupun sedikit, walaupun kecil sebesar debu, walaupun sebesar zarah. Itulah hari yang benar-benar diberi keadilan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kita teruskan lagi. La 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 la. Mengapakah tidak kau persiapkan bekal hari yang mencekam? Tiap napas hanya kau pergunakan cuma untuk keduniaan. Mengapakah tidak kau persiapkan bekal hari yang mencengkam? Tiap nafas hanya kau pergunakan cuma untuk keduniaan. Bagus lirik ini. Dia memperingatkan kita, mengapa tidak persiapkan? Kalau kita hendak untuk bermusafir pun, kita siapkan barang-barang. Kita siapkan duit, kita siapkan bekalan makanan, kita siapkan pakaian kita. Tapi hari yang mana dipesan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, berkali-kali dipesankan, kita akan sampai pada hari tersebut, tapi kita tidak mempersiapkan untuk diri kita sendiri. Kita tidak melaksanakan apa yang diperintahkan oleh Allah. Kita tidak meninggal apa yang dilarangkan oleh Allah. Itu adalah persiapan kita di hari kebangkitan. Dan juga disebutkan, setiap nafas kita gunakan hanya untuk dunia. Kita muhasabah diri kita, berapa banyak setiap hari yang kita bernafas setiap hari itu, ada tak yang kita gunakan untuk akhirat, untuk agama Allah. Hari-hari kita ketemu, jumpa kawan, bersembang tentang bisnes, bersembang tentang projek, bersembang tentang hal keduniaan. Tapi jarang-jarang kita bersembang tentang hal akhirat. Bersembang tentang apa yang kita buat untuk agama Allah. Berapa ringgit, berapa rupiah yang kita dermakan kepada jalan Allah. Infak kepada Allah. Jadi pada bulan Ramadan ini, inilah bulan yang akan digandakan setiap amalan kita. Banyakkan bersedekah. Banyakkan kita untuk memberi orang-orang makan. Sesungguhnya duit yang kita guna di jalan Allah ini sebenarnya untuk kita, untuk persiapan kita di hari akhirat. Umpamanya yang kita sedekah pada bulan Ramadan ini, ataupun tidak kira bulan-bulan apa, tapi bulan Ramadan yang lebih baik. Sebab apa? Bulan yang akan digandakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala pahalanya. Jadi setiap sen, setiap ringgit, setiap rupiah yang kita sedekah di jalan Allah ini, bererti kita menghantar wang di hari akhirat nanti. Kepada kita, bukan kepada orang. Kalau kita gunakan uang untuk membeli barang-barang, itu untuk kita di dunia. Sekiranya kita belanjakan uang itu untuk makan-makan berseronok-seronok, untuk berhibur, itu untuk dunia kita. Tapi sekiranya kita guna uang untuk bersedekah, itu juga untuk kita, tapi di hari akhirat, di hari berbangkit, di hari kemudian, Yaumiddin. Okey, kita teruskan lagi. Selagi masih ada kesempatan, tobatlah dan beriman. Bila nyawa sudah di kerongkongan, tertolak penyesalan. Lirik berikutnya, selagi masih ada kesempatan, taubatlah dan beriman. Bila nyawa sudah sampai di kerongkongan, tertolak penyesalan.
Jadi pada lirik ini dia masih lagi menasihatkan kepada kita, selagi kita masih kesempatan apa? Selagi kita masih hidup, itulah kesempatan yang diberi oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi selagi mana kita masih hidup, selagi belum ditiup sangkakala, maka pintu taubat masih terbuka untuk kita. Itulah kesempatan yang kita ada. Bertaubatlah dan berimanlah. Sekiranya kita melakukan dosa terhadap manusia, pergi minta maaf. Sekiranya kita melakukan sesuatu dosa dengan Allah, bertaubatlah, taubat nasuhah, beristighfarlah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan dia sebut juga, sekiranya bila nyawa sudah sampai di tenggorokan, di sini nyawa tu gargarah ini, maka taubat kamu sudah tertutup. Kalau bertaubat pun Allah tidak terima. Seperti mana? Seperti Firaun, yang mana dia memburu Nabi Musa ketika di tengah laut. Laut yang terbelah tadi ditutup, maka nyawanya sudah sampai di tenggorokan. Dia mau bertaubat, Allah tidak terima taubatnya. Jangan kita sampai begitu. Okey, kita teruskan lagi. Di hari itu harap dan cemas melanda jiwa, menanti saat diputuskan keadilan Tuhan. Di hari itu banyak wajah yang tertunduk hina, kecut dan getar karena diri berlumuran dosa. Okey, pada rangkap ini, di hari itu tidak berharga harta dan jabatan, dan tidak berlaku segala macam bentuk tebusan. Di hari itu, banyak wajah yang tertunduk hina, kecut dan getar kerana diri berlumuran dosa. Artinya, pada hari itu disebut dalam lirik ini, harta dan jabatan tidak berguna. Walaupun kamu seorang raja, walaupun kamu seorang ketua, walaupun kamu seorang yang kaya raya, kamu mau sogok, kamu mau rasuah, tidak berjalan. Jika kamu ada jabatan, kamu kata, aku kan ketua, aku kan raja, tidak berlaku pada hari itu. Sesungguhnya pada hari itu, Maliki Yaumiddin, Allah sahajalah yang menguasai pada hari itu. Tidak ada lagi raja, tidak ada lagi presiden, tidak ada lagi menteri-menteri. Allah sahajalah yang memerintah, Malik, iaitu raja pada hari tersebut. Dan juga pada hari tersebut, banyak wajah tertunduk hina. Rasa hinanya pada hari itu, rasa malunya pada hari itu. Dah tak boleh nak buat apa dah. Dah tak boleh nak buat apa dah pada hari itu. Disebabkan wajahnya berlumuran dengan dosa-dosa yang telah dilakukan semasa berada di dunia. Okey, baik, kita teruskan lagi. Celaka, celaka bagi siapa yang suka mengingkarinya. Celaka, celaka bagi siapa yang suka berbuat dosa. Okey, baik. Pada rangkap yang terakhir ini disebutkan lagi celaka, celaka bagi siapa yang suka mengingkarinya. Celaka, celaka bagi siapa yang suka membuat dosa. Dalam lirik ini, Haji Roma Irama membuat liriknya mengikut kaedah kitab yang disebut. Pada hari tersebut, celakalah orang yang suka mengingkari. Yang suka mengingkari Allah, yang suka membuat dosa. Celaka. Jadi, Masya Allah, Tabarakallah, lirik ini betul-betul menyuruh kita muhasabah diri kita. Berapa banyak sudah dosa yang kita lakukan. Okey, baik. Para subscribe, para penonton yang saya hormati, lagi saya sayangi. Terima kasih kerana menonton pada hari ini. React saya yang serba ringkas ini. Kalau nak dipanjangkan memang panjang sangat, tak cukup video yang sependek ini. Sekiranya anda semua untuk menonton the full
video lagu ini saya sertakan di link di bawah ini, description ini. Dan mudah-mudahan apa yang disebut di dalam lirik ini kita dapat mengambil ibrah, mengambil iktibar, yang mana apa yang disampaikan oleh Haji Romai Irama ini adalah benar. Dia mengambil daripada kitab Al-Quranul Karim, yang mana pada hari tersebut pasti akan kita lalui, tergantung sebanyak mana pahala kita yang akan menyelamatkan kita di hari akhirat tersebut. Ya, sekadar itu saja yang saya dapat memberi react tentang lirik lagu ini. Dalam masa yang singkat ini, ambillah pengajaran daripada apa yang disampaikan di dalam lirik ini. Sekadar itu saja. Jangan lupa subscribe, tekan butang loceng dan juga share serta komen di bawah ini. Sekiranya ada lagu-lagu yang menarik, anda boleh memberi saran kepada saya. InsyaAllah, sekiranya saya mempunyai ruang masa, InsyaAllah saya akan membuat react pada lagu yang berikutnya. Sekarang itu saja. Bye-bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Peace.